Go, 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 hip hop! Yes, yes! No? Camera are here, on the other side. No possible! Ok, ci siamo, DJ, se mi dai uno scratch e mi dici che ci sei, ci sei! Pubblico, ci sei! Fate un po' di casino per Les Twins! Go, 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 go! Il è il clore, Rant! Clore! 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 Qu'è te vuoi? Qu'è te vuoi? Qu'è te vuoi? Ok! DG! Let's go! Come on! Come on, Lali! Eh! No! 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 Facciamo un po' di casino! Facciamo un po' di casino! Facciamo un po', facciamo un po' Oh, no! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti